Vamos a revisar la caña. Me acaba de picar. Solo el cascabel. Ahí. ¿Cómo de dar? Ahí. Hay algo. Sabalito. Miren, un sábalo. Sabalito. Ahora lo vamos a soltar. Comió el salamín, comió. Oh, un solito. Ahí está. Vamos a liberar sabalito. Vamos a soltarlo, liberar el sabalito. Uy, ahí va.